Karena cinta orang tua kepada kita. Tibo di laman, ambo kua, lai tahu kua? Kua, lai tahu? Lai. Urang Padang nyabuik batuak. Padahal ambo ndak batuak tu doh. Karano rumah gadang bagonjong tu ndak pakai bel doh, Pak. Jadi, baitu kalau pulang ka rumah dunsanak awak di Minangkabau, tibo awak di laman, bel ndak ado, batuak. Ba mangko batuak, mungkin adiak awak sadang bagaluik jo lakinyo di rumah, awak nyolonong se naiak. Batuak lu. Lah takajuiknyo diambiak no kain no lah. Ya kan? Para jamaah, waang nan kecek biai ko. Iyo biai. Sabalik urang babuya ka ambo, Pak. Abiai ambo ko waang tu kecek. Abih kiramaik ambo di biai. Ah, bako pulang kini. Biai, ado mintak doa mah, biai. Taruih ang den doanyo nak. Doa ang mintak lai. Ambo disuruah tes karyawan taladan. Kalau lulus, hadiahnyo haji. Tolong doanyo, biai. Ah, manangih, biai. Alun ado awak nan haji doh, nak. Iduik awak bansaik samo jo bulu kaki, panjang ndak amuah, singkek ndak amuah. Labiah-labiah maso Japang, diang. Kok dibilang dikaji-kaji, dikaji maso nan talampau, samaso taun 40, iyo di 42. Sekutu parang jo Japang, Japang masuak, Bulando kalah, kalah Bulando kulik putiah, Japang babuek sakandaknyo. Alim ulama nyo bunuahi, cadiak jo pandai nyo ilangkan, kayu di rimbo batilanjang, kulik diambiak ka pakaian, tarok namonyo maso itu. Nan dimakan tunggua talehnyo nak. Sampailah mardeka, co iko baru kehidupan diberikan Allah untuak biai ang. Den doa ni ang yuang, mudah-mudahan lulus, Bang. Jadi, maso Japang tu iduik urang samo jo iduik kue singgang, Pak. Di ateh bapanggang, di bawah babaka. Untuang Japang tu lai dibom nagari dek sekutu, kemudian larinyo dari ma sajo. Di Bukittinggi tingga lubangnyo sajo, tarompanyo lah. Lari Japang. Ambo ikuik tes. Bara bates tu, Pak? Labiah 400 urang. Seluruh pabrik, tambah jo kantua, tu 400 urang. Nan ka lulus hanyo 12 urang. Tamasuak lo kapalo duo urang. Kapalo ko ndak bates-tes, nyo namo se kapalo kan. Kapalo ko kan banyak jatahnyo, Pak. Ado iduang di atehnyo, ado mato, ado talingo, ado gigi. Tu ko inyo diagiah banta. Kan? Tapi apak ko ado nan jadi kapalo, jan kagadang-gadangan. Bara nan hebatnyo kapalo, ndak diantaan dek kaki ka WC, bapetai buang aia. Jadi kapalo tu barasil karano dibantu dek anggota badan nan lain. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah, tes tertulis nampaknyo lulus ambo. Ya kan? Nan ditanyo peraturan perusahaan, pengetahuan umum, agamo. Ah, tandonyo baso lulus, diimbau ambo dek pangurus musajik di rumah. "Buya, siko lah Buya," cek. "Tadi ado tim dari Indaruang kamari," cek. "Mananyoan lai sambayang Buya tu," cek. Ah, itu tanyo, cek. Ya kan? Kaum muslimin, kalau Buya ndak sambayang, yalah Buya galadi tu. Ya. Jadi respon urang musajik tu baiak. Ya kan? Itulah poin dek awak, cek. Anyo pai lo ka Pak RW jo Pak RT, ba Buya tu. Lai elok pergaulannyo. Lai amuah gotong royong jadi komplek. Itu Buya kami, imam kami di musajik tu, Pak. Wajar baliau pai naiak haji tu. Ha, lulus ambo di lingkungan tu. Atu jo pareso lo ka kantua lai. Bara Buya ko manarimo gaji pulang. Kan ado karyawan ko, Pak, amplop se manarimo bi bulan tu lai. Alah, baitu se sudah gajian tu. Iya kan? Rice cooker bautang, magic jar bautang, blender bautang, vacuum cleaner bautang. Sadonyo bautang, kurisi tamu bautang, habih gaji tu. Ini kan ko panyakik barutang. Ah, kalau ndak tabao gaji pulang di ateh 60%, tu karyawan ndak punyo planning iduik. Ndak bisa teladan. Ambo yo ado yo gaji ambo dipotong, Pak. Tapi ciek rumahnyo. Ndak ado deh. Tu sadonyo kaum muslimin, kami saba sajo, Ibu. Bialah ndak ado, asal lai ndak bautang, karano karyawan randah. Ibu-ibu dan bapak-bapak para jamaah yang terhormat. Jadi, lulus lah ambo jo itu. Menerima gaji 75%. Potongnyo ciek rumah sajo. Baru itu, memang karajo tu gaji ketek lo, Pak. Ndak takumpua ka pitih pambali tanah dah. Anak basikolah kan? Ah, tapaso diambiak rumah BTN, bangunan tidak normal. Ya. Sagalo ketek, kamarnyo ketek, tanahnyo ketek. Tapi alhamdulillah, ndak mangontrak awak tiok tahun lai. Urang mangontrak rumah ko banyak nan mantiko, Pak. Gaji ndak naiak doh. Ah, kontrak rumah naiak. Kok ndak amuah awak nyusia, ado se nan ka tingga di rumah tu nan lain. Banyak nan tengkulak, samo jo binalu, mati limau ni. Bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, ah, kalau lulus ambo itu tu, nyo pareso lo ka rumah sakik leh. Wah tu, ado karyawan ko sajak masuak, Pak, barubek panjang leh. Ndak produktif, sakik panjang leh. Nyo karajo tu gilo barubek sajo. Ndak bara nyo karajo doh, barubek tu. Nah, ambo bapak-bapak ndak bara isi karatu tu. Karano, kaum muslimin para jamaah, urang sakik ko mulainyo, Pak, partamo panjang angan-angan. Ya kan? Nan kaduo mamikian nan tak patuik dipikian. Itu panyakik ko timbua. Ambo 8 tahun ndak naiak pangkek dalam karajo tu, Pak, ndak mau pikian. Karano Allah ado maagiah rasaki ambo nan lain. Ha, tu. Kalau di Padang, sajak tahun 83 lah viral di Kota Padang. Iya kan? Pai mangaji sanjo tu. Ko tabao pitih pulang. Atung ko namo kami ko ustad, untuang sayuik tapi dapek. Iya kan? Nah, kok ka Jakarta ko mungkin gadang lagi. Iya kan? Ini. Sadang pesawat tu nyo sewa kan. Ya kan? Ka nyo lalokan di hotel. Para jemaah yang terhormat, ambo kalau damam, ado di muko lapangan Imam Bonjol, urang Kamang, Pak. Beliau manggaleh ubek. Ah, itu se ambo minum tu. Ubek itu tu. Baco se, bismillah, salawat ka Nabi. Tu dibaco, "Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi." Habis ko di ujuangnyo ditambah saketek. Pucuak kawa, pucuak kapelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Alhamdulillah. Jadi, karatu sakik ambo tu ndak bara isinyo tu. Lulus. Kaum muslimin, cuma sajo pulang dari Makkah tu, nyo imbau dek kawan Haji Bidin. Haji biaya dinas. Haji Bidin. Haji Bidin. Ah, nan kecek ang lah, nan jaleh den lah pai haji. Jadi, pakaro pitih ko ndak tasangkuik jo urang kayo sajo, Pak. Ya kan? Ada dengan ilmu, ya kan? Seperti urang pambimbiang haji tu, Pak, beliau carito ka dia. Lah 19 kali pai. Ha. Urang kayo alun pai sakali je lai. Ado nan model itu. Janji ka janji se. Alun ado panggilan lah. Nyo elo dek Allah tangannyo tu pai lah nyo. Lah lamo panggilannyo mah sajak Nabi lai. "Wa atimmul hajja wal umrah" tu panggilan. Lah lamo dipanggia. Ah, tahun 2006 dapek lo ambo pai baliak mambimbiang jamaah. Namonyo Haji Kosasih lai. Haji atas ongkos dikasih. Jadi, kalau pakaro istitaah jo pitih tu, itu bapak-bapak bamacam-macam caronyo Allah manolong umatnyo. Ado urang rumahnyo kanai gusur, Pak, pamarintah mambuek jalan, lah tabuek rumah baliak, balabiah jo pitih duo ongkos naiak haji. Ha, Haji Mahsur namo dinyo. Haji pangganti rumah kanai gusur, tapi pitih. Ha, bamacam-macam. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah yang terhormat, mudah-mudahan jamaah kita yang pergi haji tahun kini diberikan oleh Allah kesehatan, barangkeknyo salamaik, baibadah salamaik dengan sempurna, pulangnyo salamaik, dan dapek haji mabrur. Amin ya rabbal alamin. Para jemaah yang terhormat, orang yang telah ingin juga melihat tanah suci itu, tetapi ndak mungkin lai jo kondisi umur, ya kan, manunggu lamo, itu sebaiknya juga pergi ke sana dengan pemberangkatan namanya umrah. 3 hari nan lalu, bapak-bapak, beberapa travel umrah meminta ambo mengaji. Ko salah satunyo anak ambo. Namo travelnyo Bonita. Itu di Padang. Ya kan? Nah, ini supayo nampak jo di awak, tampek baibadah Nabi manyusun strategi bagaimana memancangkan panji-panji tauhid di Madinah itu, sehingga Yasrib berubah namanya menjadi Madinah Al-Munawwarah, maka masyarakatnya disebut masyarakat yang madani. Agar kita dapat juga ke sana, ya kan? Pergilah umrah. Ndak apa-apa. Kalau sudah mendaftar, adolah do pitih sinan, indak dapek barangkek kini lah. Kok maningga kami baa, Pak Ustaz? Niat Bapak sudah diketahui oleh Allah. Ya kan? Pitih nan didaftarkan tu babaliak-baliak kalau maningga, kalau untuk haji tu babaliak-baliak. Jangan ragu. Ya kan? Yang jelas ada niat kita untuk melaksanakan, lah diusahokan, tapi ndak sampai ka sinan. Tu namonyo cobaan. Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang, ka manga awak? Ya kan? Nah, itu biasa itu. Orang-orang yang sabar menerima musibah, musibah apa namanya, itu Allah mengulang-ulang dalam Quran, ada bunyi ayatnya, "Innallaha ma'as sabirin." Ada, "Wa basyiris sabirin." Beri kabar gembiralah orang yang sabar itu. Inti hidup kita ini kan dua saja, bersyukur dan bersabar. Itu saja. Konsepnya ndak terlalu susah. Kerjakan yang disuruh Allah, tinggalkan yang dihentikannya, ambil yang halal, dan tinggalkan yang haram. Jan arato urang diambiak, nan hak awak sajo dipakai. Salamat awak tu. Urang kadang-kadang kan indak, Pak. Babini se urang ko, mancaliak bininyo titiak salemo, mancaliak bini kawan titiak salero. Ah, itu salero nan salah. Ya, parah. Parah. Jadi kita harus sabar. Ya kan? Para jemaah, Allah beserta orang sabar. Ah, coba terjemahkan beserta itu. Ke mana saja orang sabar itu dilindungi oleh Allah. Sasaba sia awak andaknyo, Ustaz? Sasaba Rasulullah. Ndak mungkin tu doh, Ustaz. Rasulullah tu ditolong dek Allah, dikandaki sarupo itu. Ndak talok dek awak sasaba Rasulullah, ndak. Sasaba paku se. Tatiru dek awak saba paku. Lai takana dek apak urang mambuek lontong, bubua samba, gulai no paku. Iya kan? Ah, paku tu adolah tanaman nan paliang saba. Basabanyo. Adopun paku atau pakih tamasuak suku banso rumpuik, sajak dulu di Minangkabau paku takato jadi sayua. Indak sajo di kampuang awak, sampai ka Jawa, ka Makassar, ka Ambon, ka Kalimantan, taruih ka Brunei Darussalam, populer katupek gulai paku, lontong Piaman namonyo sinan. Paliang lamak dicampua jariang, serak-serakkan udang bariang, asamnyo asam balimbiang, bungo sambuang konconyo bana. Kok nak tahu jo lamak paku, cubolah ulang mangekan, lah masiak mangkonyo sero. Ha, itu urang pasisia nan pandai tu, Pesisir Selatan. Nyo gulai paku tu dulu jo lokan, atau nyo masiakan. Ya Allah, lamaknyo. Tapi kecek dokter, paku ko ndak manganduang gizi. Sanasib bana jo cubadak, manganyang indak bavitamin. Dia, Pak, kalau lah asam urat, saraf terjepit, kolesterol, rematik, atau kanai jin balang, atau baso Bukittinggi. Di Bukittinggi urang layua-layua ko kan kanai jin balang. Nah, jadi makan juo gulai paku. Tapi walaupun paku tu indak bavitamin, ado nan ka ditiru. Baso Piamannyo, struggle for life. Yakin, gigiah, picayo diri, saba. Ndak ada kenal putus asa. Kalau tanaman lain, Pak, itu di tanah hitam suburnyo. Kacang bonci, kacang panjang, kacang tanah, kacang kedele, pisang, lado, tomaik, itu di tanah hitam. Bagi lo pupuak. Kalau paku ndak mamiliah tampek tumbuah. Ndak dapek di tanah hitam, di tanah sirah jadi juo, di salek batu inyo iduik, di puncak karambia tumbuah subur. Lai ka jadi di atok rumah bagonjong ijuak. Paku tatap iduik mewah. Caliaklah di rumah adaik Bukittinggi tu. Tumbuah paku tu. Lai ado tanah sinan? Ndak ado. Walau iduiknyo mangambara, makannyo indak manyeso, pantang manggaduah urang lain. Satantang gagah jo gigiah, caliaklah parjuangannyo. Walau dialang dirintangi, baluka maambek paneh, angin pun ndak dapek lalu dek ulah angkuah kayu gadang, inyo mampu batahan iduik di bawah bayangan kasombongan. Baru kapatang kanai sabik, pagi cako dilanyau kabau, siang diempok kayu mati, sahinggo punah tingga tunggua. Pagi bisuak tuneh mancogok, sapakan lah rimbun pulo. Paneh batahun ndak ka baa, diparun alun ka abih, antah kok urek nan tacabuik. Salagi rumpun ndak binaso, nan paku bapantang mati. Tatiru se dek awak saba itu, ndak ka pernah carai jo urang rumah tu. Ya kan? Awak ko kan indak mudah emosi. Ya kan? Itu. Ndak tatiru Rasulullah dah, ndak sasaba paku tu salam. Cubo ulang baliak nan ambo baco tadi tu. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu yang telah bertahun-tahun menunggu, belum juga sampai sekarang, sabar saja. Andaikan mati, ya, Allah sudah mengetahui niat tulus dari kita masing-masing. Memang begitulah cobaan-cobaan Allah. Jangankan kita, bapak-bapak, orang yang dicintai dan disayangi Allah, itu akan banyak cobaan untuk Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak para jemaah, bagi kita yang akan berangkat itu, ya kan, kan sampai tanggal apo ado, masih ado urang ka barangkek. Abih bulan Zulkaidah. Nah, itu mereka gelombang dua namanya, terus saja lagi ke Mekah. Yang berangkat sekarang ini sudah ke Mekah ini, Pak. Tak ada yang ke Madinah lagi. Kemudian kalau kita ke Madinah dulu, nah, kan, urang awak ko nan tak tahan, Pak, mancaliak urang balanjo. Iya kan? Hanyo gelombang satu ke Madinah, tibo sinan lah balanjo. Nyo bali cerek kuniang sagadang meja ko. Iya kan? Atau beko untuak pai haji tamatuak atau umrah wajib, ya kan? Baban barek, ya kan? Bagaduah laki bini di jalan. Ambo lah ambo tagahan tadi, awak mada aja. Sadangkan di dalam ayat, ya kan? Al-hajju asyhurum ma'lumat. Haji itu bulannya ditentukan. Siapa yang telah membulatkan niatnya untuk berhaji tahun itu, fala rafatha. Jangan berkata-kata yang kotor-kotor. Wala jidala, jangan bertengkar. Wala fusuqa, jangan berbuat fasik. Anyo sapo dek ketua regu, "Bu, awak kini sadang bapakaian ihram, kito lah mamasang niaik di Bir Ali." Marabo lo nyo ka ketua regu. Ko persoalan suami isteri mah ketua, ndak nyo masuak-masuak lo ketua lah. Ah, itu kadang-kadang, Bapak-bapak. Kenapa bisa begitu manusia, Pak? Karena memang sifat-sifat yang tidak baik itu, Bapak-bapak, tempat bersarangnya setan. Dan tempat itu dulu diilhamkan Allah ke dalam tubuh kita dari sifat yang baik. Cobalah Bapak baca surat Asy-Syamsi, memang manusia ko barek cobaan awak, Pak. Barek sangat. Ya kan? Untuk mendapatkan husnul khatimah, Pak, perjuangan kita ndak tanggung-tanggung. Jatuah bangun awak ni. Ndak mudah, sulit sekali. Tapi minta bantulah kepada Allah. Karena apa? Setan itu diberi izin oleh Allah. Sarana untuk masuk setan ke tubuh kita itu lebih dulu masuknya dari sifat takwa. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Diilhamkan oleh Allah sifat fujur tu dulu, baru sifat takwa. Sifat takwa ini setelah kita dididik beransur-ansur adonyo di tubuh awak. Sifat fujur sajak dari bayi lah ado, Pak. Anak-anak bayi tu kalau talek amaknyo manyusuan, ya kan, nyo lah mangea-ngea lah sirah mukonyo. Anyo adokan di induaknyo ka susu, ko nyo manggeliang-geliang, Pak. Kama amak sajak tadi, ambo sajak tadi, awi lai. Ya kan? Lah ado. Ah, kemudian cucu awak nan baumua 1,5 tahun, nan 2 tahun lah pandai nyo sabali kue, ah, kan dibawa ka lapau tu, balian kue. Tibo di rumah beko, ya kan? Minta antan sakarek nak. Ambo cucu ambo, Pak, baaja baso-baso ka kami nan laki-laki ko bainyiak antan. Inyiak nan jantan. Ka neneknyo inyiak uci, inyiak nan padusi. Ah, tibo di rumah, ah, kecek awak ka cucu nan lah dibalian kue. Minta antan sakarek nak. Ini bukan makanan orang tua, cek. Ya kan? Nyo bulalang mato ko. Padahal nan balian awak. Ah, tu sifat fujur. Ada sebahagian kita ini masih sifat fujur ini yang mendominasi dalam diri kita sampai gaek. Ya kan? A nan ma parangai awak nan ka nyo tiru di anak mudo. Kalau urang gaek mamacah timbo di sumua batimbo, jan bangih kalau anak mudo malompek masuak sumua. Ya kan? Awak mandi dulu, sudah tu pacah timbo. Ah, masuaknyo ka sumua lah. Macam tu. Jadi awak nan gaek ko mairik parang jo barani, mairik karajo jo usaho. Mencontohkan yang baik kepada yang muda. Awak manyapo sabananyo, "Eh, yuang, tu karajo ang salah mah. Ubahlah. Nan elok no banyak." Ado ndak lo tahu nan elok deh. Tak seperti itu. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, para jemaah yang terhormat, jadi setelah kita berihram, ya kan, larangannya sangat berat sekali melaksanakannya. Makanya kita kalau pergi haji itu dianjurkan untuk mengambil haji tamattu', karano sabanta awak pakai ihramnyo. Barangkek awak dari Bir Ali bapakaian baniaik. Tibo awak di Makkah, dilatakan tas ka hotel, kemudian kito tawaf, sa'i, ambo etong 12 jamnyo, Pak. Itulah sudah. Nah, lah bisa dituka jo baju nan lain. Abih ko manunggu lo hari tanggal 8 lai untuak barangkek ka Arafah. Di ma tampek mikat awak? Di hotel masiang-masiang. Kalau untuak berhaji tu. Ah, sudah kito kaum muslimin wukuf di Arafah dari tergelincir matahari sampai terbenam matahari. pergi kita ke Muzdalifah. Ya kan? Di Muzdalifah tu, barangkek awak lewat tangah malam. Ya kan? Menuju Mina. Ah, sudah di Mina malontar jumrah Aqabah, lah buliah pulo kain ihram tu dibukak. Jadi, bisuak awak tawaf ifadah, ndak pakai ihram lai. Ya kan? Jadi, Allah mencarikan beribadah ini barek bakisa ka nan ringan, jauah bapindah ka nan dakek. Boleh oleh Allah, namanya rukhsah. Cuma kito dek malangga aturan, mako kito mambayia namonyo dam. Nah, itu saja. Inilah bagi kita yang belum berangkat yang perlu dipahami. Saya menganjurkan untuk ibadah haji harus mengikuti manasik. Tapi jamaah nan pai kini ko, Pak, di KBIH kami di Indaruang, itulah 3 tahun nyo manasik. Lah samparono tu. Ya kan? Panuahnyo lah malimbak tu, kurangnyo ndak badakuak, lah di tangah tulang pungguang, sadang tapek pasang bola pukua 12 matoari. Kalau dia mau mengulang-ulang. Tapi daya tangkap awak ko, Pak, ya kan? Lah gaek ko kurang. Lah ka barangkek jamaah tu, tu diuji. "Pak, a doa mancaliak Ka'bah, Pak." "Lupo pangkanyo, Ustaz, tingga ujuangnyo." Ya kan? Padahal doa mancaliak Ka'bah tu kan ndak sulik gitu doh kalau apal. "Allahumma zid hadzal bait ta'ziman wa takriman wa mahabbah, wa zid man syarafahu wa karramahu wa azzamahu, ya arhamar rahimin." Kalau bagi kami manasik, Pak, di KBIH kami tu, 65 persen praktek, 35 persen ceramah. Karena ibadah haji itu banyak ibadah yang dilakukan dengan fisik. Nah, kemudian sebelum itu ada gerakan senam supayo jamaah ko ado jo olahraga. Salamo manasik di kami ndak buliah makan jariang. Ya kan? Ndak buliah makan jariang. Supayo jamaah tu, bapak-bapak, ibu-ibu dan kaum muslimin, buang aia keteknyo ndak talalu ariang di WC masajik. Mudah-mudahan bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang akan pergi haji dan pergi umrah, saya doakan bertubuh sehat. Dapek jo bakunjuang ka kampuang Rasulullah. Ambo babarapo ari nan lalu dapek rasaki mutlak dari Arminareka. Diminta ambo manasik, kemudian lah ditawarkan sajo pai umrah. Iko baa, Bu? Ah, Ustaz barangkek sajo lai, urus sajo, namonyo? Ah, paspor. Alhamdulillah, dapek 3 ari puaso sinan. Bapak-bapak yang akan berangkat umrah, tetaplah para jamaah, jan maubah niaik. Maubah niaik ko nan apo nah, Pak? Dek lamo-lamo ko, ah, bialah, dak pai se haji, diambiak piti ko liak, balian koto je. Awak gabuang jo Maxim lai je. Ha, ini maubah niaik. Nyo karate dek Allah lah mati nanti, takuik ya. Itulah tausiah kita zuhur ini. Mudah-mudahan jamaah selalu sehat walafiat. Amin. Kalau ado nan salah, Pak, itu dari ambo. Kalau ambo basalah manuruik Apak bacaramah ko, batang gadang nan lah tapanjek, dahan jo rantiang nan lah tatitih, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Ambo mohon maaf ka Pak Pangurus dan jamaah. Kok lai kito diagiah juo dek Allah iduik malakik bisuak, insya Allah ado kajian subuah dan kemudian dipercayakan pula kepada saya untuk jadi khatib Jumat. Baiko malam, kalau bajadi masih dalam konfirmasi, kecek Pak Pengurus tadi, kalau jadi, itu jo SAS, Sulik Aia Sepakat. Dan mudah-mudahan selalu kita diberi oleh Allah kesehatan lahir dan batin untuk selalu meningkatkan kualitas ibadah kita. Kali lagi maaf, Bapak. Ya, Apak ndak ado nan salah. Ya kan, bapantun lah ambo ciek ni. Ya. Dima jalan ka Guguak, dakek simpang Padang Lua, Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua, lah den lapeh apak jo ibuk, jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Apo ilang galeh lai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.